Kuäär Yecu, gun in duɔ̱ɔ̱pdu, yɛ lar liŋ ruac nɔ kä rɛy ɣɔaa. Ŋi̱i̱ni lɛ riɛt ku ya ba ɣa̱a̱ lun ɛ rɛy ɣɔaa ci lat i̱ kɔr nyuɔ̱ɔ̱ŋ. A ruacdu bek ɛn gɔɔydu kɛl ruacdu. A yiëëdɛ wä cieŋ ro̱o̱ nhial rɛy tɛth la duur mɛn dɔ̱raar ɛm ni nyuur bi Abraham. Yecu bändɛ wa i̱ ruacni go̱o̱ŋ in diaal a thuɔ̱k ti ca tɛɛrɛ wa ni wal. Cak ni bɛ Yecu Kuäär. Ba pua̱nyni ji̱ ji̱n gan Mɛri, ji̱n Kritho madä. Ŋa̱ bɛ jɛ bi luɔm ni nööŋ ni mɔndu. Kuäär Yecu a go̱o̱k nɛy duɔ̱ɔ̱pdu kɛ ɣöö cia lar i̱ liɛŋ ruac nɔ ka̱n rɛy wa. Kɛ ɣöö cia lar bä i̱ liɛŋ ruac nɔ ka̱n rɛy wa. Nyin ŋi̱i̱ni nɛ ɣɛɛ riɛt ku ya ba ɣaa nyuun nɛ rɛy wa ci la tëë kɔr nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ruacdu bek kɛn gɔɔydu kɛɛl kɛ luaŋdu. Ɛ yiëëdɛ wee cieŋ ro̱o̱ nhiaarɛ tɛkɛdu min dɔ̱raar ɛm ni nyuur ci Abraham. Ala ɣöö cär tin gɔw tin te rɛy ŋi̱n nɛn kɔ̱kiɛn. Bäkɛ kä nɛy kɔ̱kiɛn ti ca cär mat ɛ gɔw. Mɛn di naŋ gɔɔyä. Kɛn nɛy tin ci jiäk ɛ wun ɛ nɛy di na naŋ kä cieŋ jiäkni. Ciɛ ram kɛl mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A dee jiök kɔmɛ mɛ nyuth nɛ. Kula kɔm dä nɛ mɛ. Bɛ nyuɔth jiäk tëëkä däkä diaal. Bä kulɛ gak after that. Ɣän ciɛ ram ci nɛy diaal in cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I'm different. Ci wä lanyä kɛ gɔɔy. Ti rɔ wi̱c thi̱n. Ci wä lanyä kɛ ruac. Ci wä lanyä kɛ balaŋ. Ɛ number 0 there. Mɛn di kɛn lar kɛn mi wa ŋäth riɛk däk ruada. Inɛ kɛlɛ. La tik. Tik a ti ci go̱r ba bɛɛr. Mi cɛ wee jek. Cɛ wee nɔ. Thilɛ kɔ luaŋ. Kɛ luc dee jɔk. Ko word being, even human. Ram an tik. Ɛn ŋot. Ɛn dee ku lar ŋot. Mi ŋoti ɛ ti thi̱n. Luäk tin ba yi lɔ liak kɛ. Tin kulɛ te jɔw. Tin ba yi lɔ kap nhial mi ci rɔ jek iläth nap. Yɛn com dakä dɔɔda. Thilɛ gɔaa mi dee lana. Ɛn cä kac dɔɔr kä calculation of human gɔɔy. Ku raan mi dap kä jɛ. Ki raan mi lɛy rɔ. I̱ bɛ rɔ ku lat. I̱ bɛ ŋäc nuan dɛ ku lat. Kɛnɛ lar i̱ jiɛk. Ca lar a jɛn ɣän mɛn gɔaa ni ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bia jɛ liŋ. That's why ji̱th kueŋ gua̱a̱mɛ. Ci ŋi̱eth kueŋ gua̱a̱mɛ bɛ kɛ tɔ̱w. Ɣän dee mi cä lat kɔn ram a dɔ̱diɛn. Dee ba̱ny piny. Mi ŋa̱c ɛ la ɣän. Wa kac kac. Ɣän gua̱n kac kädɛ. Ɣän ci ɛn politician. Ba la kac dɔr kac dɔr. Kɔm rän ɛmɛ mɛ wa kɔk. Cɛn a kɔk kɛ dee a pialɛ kiɛ dee rol buny. Cɛn a kɔk kɛ dee wen mɔ. Ba dee sign mi ci kɛn lar i̱ dee ni. Nɛmɛ mɛ tɔ̱ɔ̱c mɛ ŋa̱l nakä ni biɛl kɛ. Ciɛn dec. Gua̱rɛ jɛn cia dec ni. Kan wä dec kɛ. Ci wä cɛn lar cɛn dec nhɔk. Diɛw jɛ ɛn dec tekä. Nyuɔth ni yɛ ɣöö nɛ yɛ wä dec kä. Ɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ liŋ ruac kä rɔaadɛ. Bɛ lɛ wä te group mi bi lɛ wä ben. Bi ko̱l ɛ nööŋ kɛ group tɔ̱ŋ mi nɛy tɔ̱ kulɛ liɛŋ. A jɛ liɛŋ ni kɛ jɛ. Kua̱cɛ mi jɛ liɛŋ liɛŋ kɛ jɛ. I'm sorry mi cɛ la ba cɛ rɔ moc kɛ ben dec ni. Yes. Nyuɔth ni mi lɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thil dɔr mi kac thi̱n. Dɔ̱ŋ dee guɔ̱r ruacni ram mi kac dɔr. Kɛ kua support dee rɔ moc kɛ bi̱i̱ mi yɛ bi̱i̱dɛ. Dee ruac kɛ ruacni yɛ ruacni kɛ. Ba ruacni kɛ. Ci kɛn bi ca̱a̱t kɛ ruacni ti la ram mi ci kac dɔr kɛ kiɛ ram mi la dec kiɛ ram mi la nääk kiɛ ram mi la ŋu. No, ɛ ɣän kä ruacda, ɛ la ɣän nyɔk kä ruacda. Ŋa̱cä rɔ kä ruacda. Ŋa̱cä tha̱a̱ŋ kɛ tɛr kɛ nyin nɛy ti nyin ŋuan. Tha̱a̱ŋ kɛ tɛr kɛ rɔɔdɛ kä ruacda bä. Ko ji̱ ran ci ji̱n kɛl. Dee gaak dee cieny. Dee lɔc tɛth dee tɛth la ji̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɛw ka̱thi̱n. Mɛn jiɛk kɛn mɛn gɔaa. Ti mɛn dee nhɔk kɛn ti kɔ̱kiɛn lo̱k jɛ. Lo̱k kɛn nhɔk jɛ. Cuanɛ ro̱o̱dan yɛr. Ɛn mi kɛ gaat tiɛni yɛ dee kɛ luäk. But kɔn i̱ dit. Ram a la duŋdɛ la dee jɛ mɔc. Ma ci bo̱o̱n rɛy cieŋ kä. Kä ɣän ala ɣän. Ɛn bia te mal. Jian a walɛ. Cɛ te cieŋ ni diɔk. Bi kuäär nhökä. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ.